Shiga hkam madat la nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga, 2025 ning, August shata 5 ya, shangan ta 12 ya shana shiga ni hpe, ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Hka Maru hpyen hkrum ai mung shawa ni hpe Wunpawng Mungdan Shanglawt Hkawngsi KIC kaw nna hkye moi komiti hpaw nhtawm ra ai arung arai nga shara hkyen lajang karum madi shadaw lakawn lanawn nga ai re. Hka Maru a kajawng sha byin wa ai majaw, mung shawa ni asak lawt jaw hprawng yeng mat ai hta nkau gaw nta nawng yawng lawm mat ai lam nga ai rit hte, nkau gaw daw chyen hten za mat ai lam ni nga ai. Manu dan arung rai ni law malawng yawng lawm mat ai lam, hpaji jawng, mashalet jawng ni mung hten za ma ai. Hka Maru kaw mung shawa marai kru asak si lawm mat nna, dum nta 468 hten za mat ai. Mung Laihka mahkrai, Laja Yang mahkrai, Nalung hte Mansai Lam mahkrai, mahkrai yawng sanit hten za mat ai re. Laiza hte Tahkaw Hka mahkrai lapran hkrunlam shara kru kaw sharut ga gyi mat ai majaw, hkawm sa hkawm wa n mai galaw yak hkak nga ai hpe, lam rung kawn gram galaw ai magam bungli galaw hpang nga sai re. Ya aten hten za mat ai lam mahkrai wan ni hpe seng ang ai magam dap, makan dap kawn lit la nna, lawan ai hku bai mai sung lang lu na matu gram ai magam bungli ni hpe n-gun dat galaw nga ai lam Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Suna dingda ginwang ginjaw, Mungnyang ginwang, Injing Kau mare kaw Myen Hpyen Gumshan Dap a lagaw lata rai nga ai SNA Pyithusit hte Hopin PDF ni lapran, ya aten hpyen masa shaja hkat nga ai lam dai ginra na mung shawa ni tsun ai. SNA Pyithusit kawn Injing Kau mare de hpyen lahkawn sa ai hpe Hopin PDF ni lam lapran kawn hkap gap gasat ai kawn hpyen masa shaja hkat nga ai re nga nna, ginra masha langai tsun da ai re. Mohnyin Indaw lam de na mare kahtawng ni kaw Myen Hpyen Gumshan Dap hte SNA Pyithusit pawng hpawm hpyen hpung ni kawn hpyen lahkawn ai lam hpe laja lana galaw nga ai re. Ya aten Myen Hpyen Gumshan Dap hte SNA Pyithusit pawng hpawm nna, Injing Kau mare kaw hpyen n-gun 70 jan hte dap jung shara la nga ai re hpe sagawn chye lu ai. Ginjaw ginra, ginwang ginjaw, Laiza ginwang, Namsan Yang ginwang daw, Nalung Ninghtawn, Manmau mare kaw August shata 4 ya shani, 8 minit 15 AM ten mare kata de hka tung shang wa ai majaw, mare masha ni a hkauna ni hka lim hten za mat ai. Manmau mare kaw nta htinggaw 95 nga ai rai nna, masha jahpan 548 nga ai mare kaba langai re, mare masha ni gaw madung kanbau bungli hku nna hkauna galaw sha ai re. Ya na zawn, hkauna de hka tung kaba wa ai majaw, hkauna ika 30 daram hten za mat ai rai tim, dum nta hten za mat ai lam n nga ai re hpe, mare salang U Myint Swe tsun ai. ပျက်စီးသွားတဲ့ လယ်ယာမြေရဲ့ ခန့်မှန်းဧက ကျေးရွာပြည်သူ လုပ်စားနေတဲ့ လယ်ယာမြေ၊ စပါးအဓိကစိုက်တယ်ဆိုတော့ စပါးရဲ့ဧက ပျက်စီးနှုန်းက ဧက 30 ခန့်မှန်းတာပါ။ Lai wa sai ten hta mung, mare kata hka tung kaba wa ai lam nga ai rai tim, ya na zawn hkauna ni hten za mat ai lam n nga ai re. Laiza TV hpe yin kun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.